Das ist jetzt eine ruhige Ballade über ein Schiff, das untergeht, Gang ist. Und die Tragik in sich ist, tatsächlich ist halt einer überlebt. Ah, warte, hier steht ein Schiff, ich kippe mal das nicht. Ja, ja, hang on, hang on, hang on. Da hat einer überlebt und der arme Sack hat das Tragischste überhaupt gesehen, was man sehen kann, so als Seemann. Nämlich der Hund des Schiffes ist in front of him ersoffen. Wir müssen das jetzt nochmal machen, das ist jetzt ein völlig tragisches Ohr. Das Schlimmste, was er gesehen hat, ist, dass der Schiffshund vor ihm ertrunken ist. Das ist eine sautraurige Nummer. Das Problem ist ja, dass viele sagen, Titanic war schlimm, war ja auch schlimm, wie viele Menschen ertrunken. Aber wenn man überlegt, die Irish Rover, die hatte 4000 Fässer Whisky an Bord. Das ist schon scheiße. 50.000 Fässer Timmels. Und was glaubst du, warum dieser blöde Köter, der komische Dackel von dem Käpt'n, der drehte sich hundertmal im Kreis, hundertmal im Kreis. Und der hat geheult, der hat geheult, weil er die lecken Fässer nicht mehr auflecken konnte. Das ist schon. Wollander 4, July 1806 Since he promised me how was large We're still in the way But a cat or a brick To the grand city hall in the yard It was a wonderful track She was rigged Oh, why not? And all the wise wings are over She was never a blast She had twenty-seven masks They called her the Irish Rover We had one million bucks Of the Vassal Agor X Two million barrels of gold Three million sites Of the blind, of the tight Four million barrels of gold We had five million hucks And six a million ghosts Seven million barrels of gold Three million barrels, seven nanny ghosts Traved in the hood of the Irish Rover And hevious gums He obviously gave the sign-in He grantedNY And he knew He wanted to do it I could not show There is any илли, he said Let him knife And throw The stat And catch And catch thirties The timon Of the И there's Ale Heel, dear, und der Glanz, wenn ihm took up, his chance, his dear, terendid Irish, are over. Heel, strong, and the kick, undemann, so der Lee. Hogan, from France, Tyrone And the bloody Macaulay, who was caught steep overhead And the men from the Westby, called Malone And there was a flummer of jules Who was strong, guess the rule Fratting the traitor from the over The Amant, the cannon from the bank, so the bank The scupper of the Irish are over Untertitelung des ZDF, 2020 The butter was turned right over Charge! Time's around And the other dog was strong I'm the last of the Irish Rovers RAANGLY ful the RAANGLY Applaus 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 Hey Joe, ich hab nie gewusst, dass alles wohl war, hat alte Schwäne in den Sächsten. Ich hab das nie gehört vorher. Alte Schwäne. Das war die erste Mal.